Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. United States kedei gu rezie dibe peu zai pesui dibe peu President Joe Biden ne danai kena keu zie kereu bam mai ge Americanme leine Ukraine kedei ge bam ze bam leine du kiam ze nzat ze kelube lung ge Ukraine kedei sau lu ze tat ra hang rang gai de lei. Pelam ane Russia ne nakachangbe live fire drill penui gu hereimerua ibe ramme kapedeu ze kap ze bambe zai Russia ne Soviet Union kedei tew gaibe ramme Moldavia, Estonia, Latvia, Lithuania, Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan aime kedei ramme taige penui gu sipaime suangga lang gai ze Russia ne kedei sut ze gugu ra hing ze bambe ge tewhing tew ze bam de lei ze sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze United States nai Russia kakge tesi i mak ze kedei kat ne katchu nkai mak ze kareube pe ra hing bambe ze aize Cold War kechang ge namai kakge hulang ze bam de lei ze sa lei. Cold War nda tingkum 1947 gene tingkum 1989 ge Russia nai United States ne penui kakge tesi i mak ze kedei kat ne katchu nkai lak ze bam le su du Soviet Union nai United States ne hereitew ra de lei ze sandu gai makbe du de Cold War kacheu de lei. United States ne sa ze Russia ne penui gu sipaime suangga ze lak ge chang himreu sime du penui gu hereimerua ibe tei lu ze Ukraine kedei gu heram herai kakge kiam saraga tew ze la lei ze kacheu lei. United States kedei gu pesui dibe peu zai rezie dibe peu President Joe Biden ne NBC News ge interview hezu ngau lu ze maneube kampaube hige sa ze Americanme leine du nzat ze Ukraine kedei gene mbia de lau ze rang gai de lei. President Joe Biden ne sa ze anui ne kage tesi i ra zai kecheu se lau ze ngiam ze bambe ze kedei perei pemik medai ge sipaidung dilangbe akat tu ngiam ze bam de lei ze sa lei zai aize mata tew ngsang ze bam de lei zai lokat ne mata tew ze bambe ze Russia ne Ukraine kedei lunei rendi ze keyi kesia sitaribe petrol mak lei ze sa lei. United States kedei gu pesui dibe peu zai rezie dibe peu President Joe Biden ne rang ze masam sam ge Russia ne Ukraine kedei sut ze gugut ze tew ze bam di zai a US ne penui gu sipai lang gai ze Americanme leine du Ukraine kedei gene nripat ra tew gu de lei zai ne Russia nai American kekatchu gimi kapchu lei di zai a aize kedei perei pemik medai gu herei World War de lei ze US President Joe Biden ne sa lei. Anui North East States Arunachal Pradesh pui pe zi ne Chum Darang tingkum 29 actress petak tewlia chibe pui Hindi movie, Hindi cinema, Bollywood ge petak tewliabe pui Junglee Production ne teleube film Badhaai Do ge keu gai de lei. Chum Darang actress petak tewlia chibe pui Arunachal Pradesh Pasighat, East Siang District gene lei zai Chum Darang ne film ge keunsam rabe ze Rajkumar Rao nai Bhumi Pednekar nai keunsam gu lei ze sa lei. Chum Darang India kedei kelei beauty pageant heleu i ngau ibe pie kedabe ge tew gai ze bambe pui de lei. Tingkum 2016 ge Miss Earth Beauty Pageant heleu i ngau ibe keda helitbe ge ngau gai kau de lei zai tingkum 2017 ge Miss Asia World Beauty Pageant heleu i ngau ibe keda helitbe ge pa mengeu peu lu gai pui de lei. Chum Darang ze Pasighat, Arunachal Pradesh ge coffee cap pe zi ne Cafe Chu gu pampau pui tew ze bam pui de lei zai nalangbe tew ze Rajkumar Rao nai Bhumi Pednekar Badhaai Do film ze namai kena keu zie 12 rimai ge release tew gu lei ze sa lei. McMaster University gu COVID-19 reheu pezat kechambe mimui ki gene michui lu gutbe McMaster University gu machi kemeume ne teleu pe kaibe COVID-19 rarit pezat kechambe du nggi ngam bui lei ze sa lei. McMaster University gu machi kemeume ne chimi ra kakethaibe gu marasam pau gabe sai sui ze ai COVID-19 reheu pezat kechambe mimui ki gene michui lu gutbe reheu ze mipum kene kecham kechambe hang kegebe bam lei zai michui lu gutbe kene tewnchi ze peren mipum peinchi gai lei ze kecheu lei. McMaster University gu machi kemeume ne chimi ra kakethaibe ne rang ze michui lu gutbe COVID-19 reheu ze COVID-19 rarit mipum ge gu railangbe bam mimpu ze tewnchi ze COVID-19 rarit tu nggi ngam lu lei zai ne aipau michui lu gutbe COVID-19 reheu ze COVID-19 reheu pedui kapesuane du perenchi lei ze sa lei. External Affairs Minister hela kedei deu ge pesui debe peu S Jaishankar ne zinai kena keu zie 11 rimai ge US kedei gu Secretary of State Rausui Antony Blinken du hedau ze deudam sam gai de lei ze sa lei. Aize External Affairs Minister hela kedei deu ge pesui debe peu S Jaishankar ne namai kena keu zie 10 gene zie 13 changbe Australia kedei ngkiatat ze lo medai Quad Foreign Minister Meeting kedabe kedei gu pesui debe peu zai rezie debe peu gu ndui ge bam sam gai de lei. Lo medai Quad Foreign Minister Meeting ge bam gaime ze Australia, Japan, India na United States me ne da ting gu pie kedau wangbe review meeting kedei kat ne katchu ngau ze bambe lam ge heki ze deudam sam gai de lei ze sa lei. Zaine naka â anui kedei kekatchu ngua ze bambe ze ntuchu bibi la de lei ze S Jaishankar ne pe gu Twitter ge raw gai de lei. Supreme Court, India kedei ge turambe ki hulangbe ne zinai kena keu zie 11 rimai ge samhepat kai ze Manipur Public Service Commission, MPSC, Manipur kedei ge kedi ketie tewnuime leine mâchibe kapedeube exam, aipau main exam, Manipur Service Combined Competitive Main Exam tingkum 2016 gu kachidabe pekeu medai lungge exam kai ra lei ze samhepat kai de lei. Zaine Supreme Court ne sa ze chugume tingkum 2016 ge aipau Manipur Public Service Commission exam kai gai ze result patme zai pat makme leine main exam tingkum 2016 ge hechitkeu ge kai gai ze aipau MPSC Manipur Public Service Examination tingkum 2016 ge kai gaime leine aipau exam kai ra lei ze samhepat kai de lei. Ministry of Health nai Family Welfare gu marasam pau gabe sai sui ze zinai kena keu zie 11 rimai ge India kedei ge COVID-19 rarite nra ze positive test tewpatme mina 58,707me du positive test tewpat de lei. Zai zinai kena keu zie 11 rimai ge India kedei ge COVID-19 rarite ne nra ze chai dime mina 657me chai di lei ze Union Health Ministry ne sa lei. Ministry of Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu marasam pau gabe sai sui ze India kedei ge COVID-19 reheu kap kai nime riak pelane tew ze crore 172 lakh 24,21,476me du kap kai ne lei ze sa lei. Zai zinai kena keu zie 11 rimai ge India kedei ge COVID-19 reheu Covaxin nai Covishield railangbe dose nai pakenabe dose kap kai nime riak pelane tew ze lakh 42,62,532me du kap kai ne lei ze sa lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.